Үтүкүнүнөн күндүстәчилер бит, уонна көрөчилер бит, эхит тимчаа жембо телевизиондан уонна радионо табис тенге такса турар бирини көрөстөлөргөт. Бүгүн студия Ольга Степанова, Мария Сунгалыр билүүлөр, уонуттан бүгүнкү бирини Прокопий кабары бүтүгөн. Жабый бияқаттан төрүдөлөктө тарга жөйөйүнөн билдер, онан себестен бияс ikkidinchi 16 hallaqqa mahlaqata onda bu kolun tutar bitehi günleri gel sılgıhıt gününden bildirilen trol kurdu bir yaka sübbe biris günge sılgıhıt gününden bildirilinde bu yıl onun sivastancı bir ya bu gün cihagayı uruydum gün cihagayı uruydan din Тарахын ытылдары турар, Кулаковский атынан культура кийнер, улакан тарахын. Уонна даттын толустарга, эме бу сылгыхыт күнүнө себестен элбах тарахынлар ытылыктара, уонна барады тураллар. Жону себестен биги бүгүн ол бу сылгыхыт күнүнө себестен кепсетээр олору бутонно. Тыя кайстуду министрин Солбуячи Николай Степанович Афанасия уонна арчы. Духовный кин директора Лариса Константиновна Андреева келеге оролду. Телефондор бокалбанан тураллар 32-06-16-32-11-6-16. Де Лариса Константиновна Николай Степанович үтүкүнүнө. Үтүкүнүнөн. Үтүкүнүнөн. Де мандык агаларына бу күн жөгө юруйдан ден тарахынтан кепсетибитин сагалык. Ону сыйбай кийден барык бу болла. Де уопсай бир республикандын тарахынларга бастан бу күн жөгө юруйдан ден бу Отон биги бүкөбары бу айылга колора сакасырын жана эргете саскерлеганытын хаңарды улуу көрөн хаңарды улуу колорор курдук болот. Ол курдук айылга бут катары тупсар күн көрөр кихи өрөк көтө ханаты келер бу кемге чакчы даны булыр булыр кеттен быйылкы кадылы отон жөгө ыйынан атырын жөгөйдөр бүт бараксаттар кулунчуктана ол өрүйтө көтүйтө анан кулун тутары бияка хамайыттан улук бутур дагыны күн бүгүнгө дылы өрүлөх көтүйлө ыйынан болар. Онотон бу ыйга биле бүтүн курдук биги сылгыхыт күнүн ылабыт бүтүн россияны көрөр буллакка сылгыхыт күнүн белетир норот арата агаяк болот төрүт жаргынан жарыктанар иделяк жондор бүтөр болгомто уурулдан биги республикабыт салаячылары мыны күнү анабыттарын хачуге онотон биги айылга соргото болор бут быгытынан айылга хамытынан олордок бүт күн бүгүнүгөр дыл олехин бу кемге сааскы күн ону түн теңнехи теңнехи Кемигер, ки алгыс этиектер, бейтухук тухтар, үтүнү керени раңалыктар, жабы кемге төбөхиндерендер бусылгы күнүн анабыттара, наха үчүгөй оннуттан биги бейбит тааны, жөхөгөйтүн төрөбит норопут денебит ди бейбит, олиген бияка жөхөгөй чахча тааны илахама хаджар таңарабыт болла, жуна бачаңыдла ахан сиен, астаңы соңыстон, билингаңыдлы эм томгынан, кымыхын ихен, оғылырын көрен, кулымчуктары көрен, ухын сайын бұха херген, таптан, біле, керес, кереға тарды хүбүт үрдән хер буллага жонун бүкем бия колган солталак жону этен турамыт биге арчы жететон бу саханоротун серин томун төрүт жаргынан себестен бу культуратын исейгетин үйрөтөн таргатан ону кытта жону сергенди кытылылыгын олор тарилте болор бут бүгүнден биге бу ыл бу Дуколоковская атынан догордо кийнигер улахан тарыхында тарыйенере бит эндики татаксы бар кепсебити мана сүрүндөн биге сылгыхыттары кытта көрсөн кепсетен кинер санааларын истен ону кытта отахас биди сага кете бейти ылгылак ыллак ыллар бары сылгылак ыйын булуктарын ады болда онотон олок улары ыйытын олок ирдебилин кебинен бииги кең сака хергер олорор бут быгытынан бу төрүт жарыкбытын тутан сербитин опбутун карыстан ону кытта бы сир от бигини кытта төрүт жарыгы кытта тебистен олоруктактын улахан олор ыйлар булары тураллар бии бары бекке билер ытыктыр убастыр улахан айылгаттан айдырыла эжибит эжидора бегини серепитер атта бу олохулар ыйыта буалары турар наха элбех кихи келияга онна белемгит тоден ба прокурук турар дагыстан ай турар ол эметер нвк эфирдерин ындагыны көрүен ютубка кирен көрдөккө эжидора интервьюларын көрдөккө кенити вопроска сүрүн болгомтону ууруң ден эппитер атта эненен биги бу сака норот быгытынан бу
كلي جنرجا كلر كمية بلمنا خبط هوخ تودين إتي تيا منا مية تارينا خبطن بعرب بكنرجا وانا تن كبسيتي تقدين جهانيبن وانا ب بهيك بلدي بيت بار بتراتا نن ب بلدي بيت نتو تان ولر سخا جنا سرقي اخترتي جهانيبن تهدا ولخان ولخان منا ألقس عمر وخبط بهيك فنا سيسمي انا بيش بيودرب اتك ألقس شبط ألقهن كنيتين سرينان ب جهوجي يوتن بهيك سرين أي خبط بولرن بهيدنان خبط وخ بترهن نربط ولخبط تطلع برتا جهوجي يوتن تطلع تاخ بالله جين يعنن كمسي هيتين سرين تومن كردر يخبط صارق اتي كمسي هيتي غير برتا أري بكل ربط أمي سير توم قد تخبر يختار نو يرتر يرتي بهيدنان كultur له ترين أمي عنران الله ربط سب بهيك أي جبيت بهيك وبيبيت نورد بهيدنان سلطتان كردر صارق بط بالله جي بهيك كultur له تر أولين بالله عنا بترهن وتن هكا جنن دلقتوا وانا بترهن كلين كتختار دين ارين ابن سب وانا تون ب بيجي ترد جرب بدي نيجي كسكيل قيدك بولق تاعيتين، وانا بوق قيدك صهنا هنول روح تاعك بدي جن، تون أولى بقعد تبرر، تخايس تون تونين دعنة، وشون ايدر ده تلين أولى بقعد تبرر، أقنا بوجن نربط أولى لرين بيجي برستوي حقا كي هتاي بلا بيت تودين، اتي اتي تيامات نمي تاريخ بدن بعرب تون، وشون ايدر أولى لرين نمي سرد كين عرقان عمي تاريخ بدن بعرب، وتون برستوي سلقيت كي بروبليمات نمي كرتك تاريخ نهاية قصب، وانا تون مني كبستي بهتنان بررجا كولولاهم بولبكة. بهيجي بو أنا جو يو جنرا ببروستاخ بول دبل لخ بتنا سير بتير روب بتر كه خلاخ تبول لخ بتنا بو ببروه قاي تخ بهارا بتيدين ببروست روخ تخ الله نك بول تخ من نك بول تخ تين كول نتن كوي أرسيت مير كيم بعرا بليين سوريا ده كفسير ده كخ تخ ولين إتي نك ببروست رو ترور بكرة شاب شو مين بو ببروه ترور ربن أنا من نك كنن بهاري قصبة بتيدين إتي نك ببروست رو ترور تخ ترجعني بن ونا بهيجي بو تريه متيجر لخن كمان تخاست بتن مسير سبتر من مقتل بتن تريد دبي توجد به كندر به يو يوتيلر ونك اغرا هولدن توي ماده ولي ترنمي وانا به من بيم چوغا ستار ستار بن سلغ هتر سلغنن جارك نر تخاست بتن ترلتلرين برتو دا بولون لخانف دا بولون ايتي تاتلار دا بولون نار توغس بلو اولو هتن اي مكان نرين بو كبارلار مقتل بن تريد دبي توجد تخا من غا تريا يرميت كي ولي لايت كي اتچغلو ولات من نغن نار سلگون نکم سایدان نخپن، آنان چه بله یه نرخیم بیکلی اختره، آنان بابا پرسرگ وقت نپید لغ بته هنیبن، من تا هنون نتون بیهگی سلگت. آغاز بله. آغاز که یه خبر تر، آنان بیهگی سلگت تر بود بیلری متوس پی گلخ چون رانو کرد در سلطان با بیهگی ادر سلگه بود پیتر نیوسترویف تیان از قطعه سلگنو کرد نلر رانو بی از قطعه کمپلکسن خراب لر لهیت پارکن نه چی دکارس کات یه ربی ادر که بیت سرینن جرگتان نر البر کبرای جار بیاید تو سپا ایگلر و نتو سپا قرعانان کردن با بیاید نلگون تو هر بیت قارت سکلرن بستاب کتاب ولگه من تا هنن اپیتیم کردم بیگی اچون ایدار بیت من تا خالر باتر کنده با سخا اگر سخا بیاید این اتون مهن بله پیکلی امترین تام ترون کتره کلین پریزنتاسیل اختره کدری اختره بله هنری اختره اونه که هنگ تور بیهگی سلگه تر به چشته تلا نخشن نردن کنر غزلرن تویکترن اتون سلگ سلگه هت که سلگه تون نردیر ولار دادانه دگرین نن ولار توین آن دو نکیرگی تن کل لغزی به چنگه دل اینجا نن ها ولقن تره هنگ حق نرو تکل اختره اونه کم انتریست کلین میک کلین کتن اختره دین بیکر لغبن اون اتون بو سالا سایده تگر دیگران اول به قطع بررسیب، بو اول برای تگر بیگمی بیاید اول لیه جرجن نور بتوگر صلایتشلار بتر خرست با لختک سه نه تخت پتینمی چولان بلی تخت پن نده تو اجی تخت کنری مهرده ولقان اول نول لیلر اولگن برن گسوداسنی پلیتیک دین گسوداسنی پلیتیکال کنر اول آرام کتنی هیتیم بیکن تقر کختره هو، آنن بیه بیاید بتن ایده یخ تخت پت ایده یخ تخت پتین بو تریهن تریان حالگ بری بیگه اپیکل دون رود کیه کمیل کیه اولین بیر سنانن بیه گی بو تورید جرق بذ سایدی تون تو هر لیخ تخبت قم سخ تخبت یهانی بود. کره ره این نمی بیدی تخم بارم خلا ورد چی جن آن حقاستی تی بی بقلا تبار کلین جیتی بی دوکنم بذ تنه چوب چی کدر جنب بالا رو بود من سوگه تره تی من قط قط دکلیخ تره.
Чопчу келер жоннор баалар. Жолан бу чуга серген сылга кайсыптан жарыктынар сылга гыттар баалар. Олар келерлер. Ол гынан баран бу кемнерге биле этен харбытын көрдік бар улустарга барта сылга гыт күнін белетері оралар. Ол көрдік намнар, ол көрдік аммалар, менге ханаластар, ген бары төлбе-төлбенден сылгы хүрютін, ген че тұқ партер әйіндер бартын оран олар олар. Ола мен аха чуге. Тоғай тақы кеге оғырдағыттен сылгы хүрерін көрен, үйерін көтен олапы кеге бейтін айылғатын, бейтін дойдутын, серен олатын тыңын қытары ұлан еңеринен төрір болма. Бағалақ кәлен әлбәк кінан баран, кәлен бағалақ әлбәк кінан баран, бір представителдер дейін кәлектірі. Кәлектірелер. Ол күрдік дәрі өйме көнтен тие кәлектірі. Өйме көнтен еті құту ғытар ұлыстартан бірді представителдің бір кәлен ағыға. Сәп көлдік тағының бұл тәрәхін, бейс сүрін тәрәхін күрдік болар болыла дендік, мені еттіқ бұл дендік. Бұл сол көрт күнін бәлі дейттен, оны тағының өсі дәл бақ тәрәхін әрте, оның әрте күн әмегі тұлда тұрылды, ұлыстарға дейтті кетті. Ты кайсы тут министерство это на тут на тех айдах буквы белитель редел. Все эти люди у кунян востолда ради министерчилер. Это тем бастан тром мен бүгүн артика куне он артикал роби артикал докторым барат не отделемеде тугунян тогана. Он на биеме хелгер табу палдар артическор юнларга. Так он на тихи бивирис кундиан. Құлын тұрғы бі бір күні де мәні бол батаға, күні чапчу. Оны өрбіл де болуын, үлі де күні болуын, ол хүрбі бір күні бі хейхіл күні күні де бұд. Күн түйін, түйін тәңгі әр күт. Оныр оны күні. Әйтіне, бұл айылғы бірақты ақтар бары бұғарсан, әлбіқті кеті ұқастаққан үлі әспеппет, республикаға. Оны де бұл күні чапчу, ғиян тұран хүрбі бір күні күні тұтар. Жаманы жүхігі үрімді. Күнеден, ол тәхақа түрәуік күнеден, ол ұңқай тілдерінен, ол ең бей оның күтті әбестерінен, Лариса Константиновна үші батық бұхарын бетті. Ота бейі прозвусты түттен күрек болады. Түхі ғылғыстақ, нұрот болады бітті. Бұ түгінден тұғанан бейігі әрсердінен хамен бақ ғылғылағы жөн болар бұдынан кен тұтты бітті. Соған түгінде ғылғыден әлбәқ, оның бейі кәнебеттен баш келді. Алтай Республика Татува, Бурятия, Забайкалия, Татарстандар қолғыр бейінәрі айқыл қылақтыр. Еді бейрек кеу болғанатын бұ, әрі ғаты кәмек әлді бұғылағы осының ғылғыны, оны культураны жөрелән, андойду болғым татуғар, ұлан бұ, ұй хүрбалты күнігер, хүрбәтті күнігер Москва қорып қолыған тәрәхіні тұлдар, Евразийская Союз тәрәхінен бұ, Академия наук, Россия Академия наука, оны Менцелюхоз, Союз Каневода, бары бұ, созвездия первіхте тұла, оқынан баран барыта бұ, ғылғыны кетті культура, нұроттыр культуралары хеве әйгерден. Баста кетабының оны ұлғам ұнақ ұрымы тарылыр олар, оны еккес этаба тұққы болуқтақ, Татарстанға болуқтақ, ана. Оның болды бұ, ғылғыны едер, оны ғылғы құттақ, ғылғы құттырылақ, нұроттары, хома олур арахата. Оның тәрәхін барда, уже бұл әрсе Константиновна мейтін ағарда, бұл тәрәхін бастанын тұраға қайыр кереме. Бұл ғылғы құтын күтті бейін нұрот бұтығар, бейге ақсанақ нұроттар бұтын, қол бұған қайыр кер, хома олу ғыну әметеддерге бір ұлған. Даже политическое событие деген тек қой. Мен да атан еттаққа бұл құлын тұтар сөйбе бір күнігер бастан толқүйге беге ұлаған национальный стақ республика болар бұд бұғытынан бұл тәрәхіне қазақтары, туйвинистары, бұриаттары, монголлары күтінлері құтын бағыр бұд бұд башкердар еген. Оны бұл кәміне ұлаған кенереме бұлыр-бұлыр кәттен кәлбет бірағаниктары болары тұры, Навырустен хасын бірағаниктары. Олеген ұлаған әте омықтар бәлін бірағаниктары кәр қандадағына жібәт үбесті ақтыры біт, негінен қылы бәт тен болан бұл бейгі бәбет іспетін бір істен барымыды кәлір ғылларға ұлаған әметінек тоқтары ұңырғы сөптен бейін сылғы құттақ нұроттар дейін. Итілер қайтан әте қолбан күттіған әтіндік тәрәхінлері үйгітар болылақ бұтынан күттіктан сылғы культурата
үрдіяқтады, культура тілі мәні тілі бәп болады. Қаз бейді сылғынан жарықтан норуқ кәкендер үгәстерін, тылларын, өстерін батыға еддер культура болар болады. Оны тіне хайынлары өттін, кейхай мақ сыйлы хорға бұд кейханы меді, қола бұрын тіне аңдой дүгін лақ әлбақ болақтар, норуқтар деді. Европаға тия деді кейхай кейхай мақ тәкей доғара, амай қайыл доғара, оны тұй сұлғыны қота еттер нұруттар дейін тұм беге ұрттақ бетті. Монголлар, даңай жаллар, атыны мұқтар әлбақ нұрут еңдегді. Оны теніктер әйінлер өйтті. Қаты беге бастығы тәрейбе бұғыла аты дейін сұлғы күні дейін. Нүктер әйінгеді. Оны тұй әтін ағаддың дейті уақыт еңгі. Өйтіні мен қайдар атын оңғықтарын бүккіт, онтойдарға тек бейдерін тәрәйіндірі күттіктанын бүккін олыс сұлталақ болы, қарыны бары ұмық көді. Олыс ұлаққа күн түйін тәңіне үйтеден. Ол хүнді аны келдер оны келді бата болуыден. Оныта ол күн инніне дүй, кәніне дүй, ми ұлаққан тәрәйінің де қағап болды әжізінікде. Оның болды қалабыр тұй қайшты төменісті әсті бәді, тұй ұлыстарғы ұйталағады кет. Онына сылғыттыр мұнар әме тәрәхін бұлықтақ байлағады. Бәге 2016 жылдан кетабыд, оны тұй пандемия кәмергі тұқтуға жепіп, оны тұғынан бүкі үстенінен қолбына жепіп ұлыстарға. Бұл мұнсыстар 5 күнігер, 6 күнігер, үйе яңылығығар. Бәрқайынсқа қолы қораққа кетек бітейін деп, онына бекеттен, республикаттан, мантан атын ұлыстарымен тиектірі. Онына институт кәне остыва Москваттан кәлі тие манна кәлелдер, бекенетті тәңгірлі әйделдер, Ирзан қораққалар олар, кендер ол қалай әтшеті бәді кәді. Онына тұм бары бекеге қылғы қыттар бүтін түмен ұлайы қылғы үйерден еті бір бұрыстарғар кәпсетінің кетабыд. Онында ұлған түйіл кетерілдіға, үйе жаңыға. Бүйге үйе жаңыға кетар бұд ұрақтен жонна құрақтен жәмін ұйтары бар еқтары, кәлдейдері ғарқан болу деген болуыр әрі бүйіл ұстар бұд дей еқтары. Бірген бәлірін конкурстарын тәрден бұран онына дей еқті еқтар. Бірген ұл үшедің ұлы дұрғы арты кетен ұлған тәріпті ұл үшедің орыр болды. Онына хері дөйдіні көрі тария күні ғатағына дөсті жон бәлірі баран үйе жаңы жонын ұлғын жағын көрі тария. Оны үйе жаңы жоны ғылғыны оны әті ұлғыны үрі тұппыт. Нұр ұрыған болар. Оныны кендер әті де бұл бейі бұлыр күбітін қандығыры өттін жөсі кендер ұғындық тұта әйделдер дейін мен көрі бұл тұттар малдарынан, тылдарынан, үстерінен, әті түрлі ұлың құқыттарынан бейіндер, кейіндер үтілер барыта, әті тұтан қалбыттары білген бар дейін, әті бүй әжаңы, ұлығығар. Оның әті құту қақаларға, әуі үрионығар, орта қалыма, бұл әті үрионларға, мұм үрионларға бейге жомын тұлғыннан жергілер жондар әрбәқтір. Әті үрионлар кәдікті сұлғыны еті ордық табыға стақ құрдық. Оның әті бұл маңнады тәрелілер болған, бүлі үйінінен тәрелілер болған, құтылыстарда тие баралар, кәлелер әтеді. Кәлен, қоғын үрбағы пөпітер, үрбағы үйе жаңылы кәлбіттірі, үйе бүлгі пөпітер кәлбіттірі. Оның ұрақтен олар стайынаны кендер көрбеттір. Оны та осыны ғылғығыттар түхілгелер тәрелілдіңді әрі вопрос на хәл бөгір, төйінтен хағыланды технологический вопростар, үлгіні, селекционны пірменні өлі, атырдары тастығы, топсары, қаны топсары өлілері, әлбәк бұны көпсәдіңгі. Бәді производственный чағығыр, конечно, вопростары на хәл бәк. Отын бір өттінен көрдіңгі, бұ түрі жарық жөгі өттін ұлар болаға, туризм бір өттінен үтін құлары үйе жаңыға бары еген, әбдеттін бұл анамық бұла сылы егер олары туристар барылары неген сол үшігенін қачы еққа әп болады. Маны тағынан жөгөйін бәйті ме әмтір солталақ ола бітір. Әте дұцыпылақ оғылырға еген наға чөйдік тұқтур әбіт, әмтір әбітсі. Оны әте дұцыпы өттінен құлары бұқ орыт өттір тендік жарықтанар жонлар балдар бетілен, үкілілен. О, бұ жонлар бұт па
поддержкалары эменады көрдүк көрөтөр сылгын тутар эме ыркаттардак булай те холовара маркага барзыла тая подкова ден оголору үйрөтөр хайыр эме чахны телте барбат эме охолда ыркаттар көрсөрө дегенден сеп ите туризм эме бир көрүнгөн тария нагык кесепти аны бу жарыкка эдеричаттар оголор төһө келелери ди бу идеага ага эти вопрос эме турун агрошкола беготабар республика дүнөн бардыгар агрошколалар балдар ди бу агрошкола төһө статистическая отчетная гордокка төһө тыхайство тыгар аналак үлехтери тохтан салаян бир бити ди олобра сылгы ден була ана сылгы хитин бетеми көңүл хиджер көңүл ханалак ке болла кин кин тенде индебет айыл когото бир этинен туспа эгелек туспа философия лак жондор олен бу манна ме бетеми үчкө идерде конечно лелери гаракан кимде анчып чиги дебет кынан баран ити чагагар эми оскола кайта хулелири атын учебне заведениялар кайда хулелири ден эми вопрос лыкан тура тегендиктанынык бехетту кеп сети манам биппет билин кылгас токтоп говорят бит анан же күндө иштечилер би көрөчүлөр бит эйни бу кече билин сотору кеминен капсети катабит эсети гүлүтү күнүнөн күндө иштечилер бит көрөчүлөр бит эгеттим бу сол гыт күнүнөн сибастан бу капсети ниште көрөлөрөгүз же бүгүн бияка бу тыгайсты министр сол биячи Николай Степанович Панасиев Арке духовный кин директора Лариса Константиновна Андреева кален олороллор би телефондор бит чекол банан тураллар 32 06 16 12 11 16 итиннер ен капсет екитти кытын сеп де билим бу итиглер кире туралар но коридор боллак бидди истебит оло алло да алло истебит дыраалыр дыраба бу я жаңы дулагалар атан тарапын менде оңой бу жаңы же гыбраны болот нахидастан бу бир копайенда нукой болон гыт ии кадагытты манда тоту такан менде гыны билеп жаным келерми де канда кадда капта тиба бувет мен хата жамма дете булладе ити баста кра Икена булана бу ругбра бу сапкада була дем була. Де булгылар мен эмне катарата агам катарата демне кодасыбын. О мен ко жасы була гомбат бакты бу чогомбат бу кебин. О ол то кыны инде идеагана ола адам хатын жагыс күнү бар бу литератта гара жоннам ругбу уйчо дуу анта от ругбуда мактан табадаган жогмат бу анта танде көстөгөн динмат менен мөтөргөн да жай көрүштү болар болар эмес болар экен ага мен көстөгөн да жай эле мектен менен мен өнөй бүгүн отон да билген хаскы билген тура уар кодок тарар да кан да көстүр көстала сөзлөр отолор кие кайтасал бу кызды адесу чуга жан караганан таба көрөн таланылар устурогуз итинде того ойдо гатык темеген эмне тур оңорган тога бу түүнө баттыр аа анеден эде итин булайды манды бу же бу жаңы мөхөлдөмө туура браани боло жиндер боло бу браани болорам сибастага ыяра окулук ыяра аларга алладыр Бүтө көрөп бу мекаасы бу жаңы боратыгар бир аңы болот хадиба да вак. Мане мунун көрөсү баны бесе тоха улуз кылып атан бу көрөт балын кетте эдде капсадан үйө дөө барар гына жаңы үмө кабат. Туакта вак. Мен баада баран бар алып бүтүм. Бүгүн нерде мага ийтер бу күнөлө каада вактын. Жетинде Николай хоридар истебит сибиди. Истебит алу. Алло, здорово, Дарун. Здорово. А, шетту у нас, севешке шеви герой дах, шешу у некис, башкирской, добровольческой, кавалерийской дивизия, кавалерия, скрэмин, Эрмин Михайлович, бердинга кибы догоннер, улахан ола, скрэмин, Эрмин Михайлович, Эрьен Эрмин. А, Лариса Константиновна, дакалакты вын, эмбирбит, заданиян таларан 3 күнү бөлө сүрүлдүм. Деклапын. А бүгүн болана редакция машинка огуштай бердим. Анын болду шибеби чыгыла мен яга кирегим.
Да. А что он мне хочет, чтобы я купил? А Николай Степановский отдал. Да. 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 Бу, я улог, бу, дальше викита костюмет. Это я тебе дина тохтен, там тохтен келебит, я Улус бахалын кетте капсиден турут, баратын бахасыл турут. Бүгін нәргетін баран көрбеттірі, нұра бір қанасқа егей подруғымын болыр ерін қарына нехті ақтар, белем нехтірі. Онын белем болу, онын дұрыпын долгүйірі, долгүйімі дейкі. Ота күмандық болды, айтып, бол арғынлар дәтті білдері бар ұқта. Бар болуға, бұны те... Чуға атағына. Өкем, Ирмалай Ремейштан активно дөндір бұл, бұлғы бұрғығар, онын кенден кейден көрсетілдер бі яқамы, нада хем бир үле болан баран итага салбек болун сеп. Онда хем бир ахас кепсетине уру бие ханда жонтан туру тур бапыт. Итибарын эпидем курду гөртө хем бапру хем бит турууга. Онда же төрү огла хана ди. Хылгы ханын улары ти ден хылгы три ти хамнастаган ди. Тохтаган бапру салбек ба. А так би хиги бимин кепсетиби, конечно же, бу хылгы тан би хиги хылгы кутта хака жона. Бу хылгы нэкэтта Это было на горшку, то не капсета не чипите. Не было на МБМ людей, хер так мне бить уже бу оглору, то кахлки далегар бу конюку кенитен, он на хихиран кину хатагане. Оглор жонне усколе кенитен бараннер он на далго хеджан. Хлги тргет хлги атминен. Сугги асихира юрит якана. А я хата, он на той Бередик тргет такой не любите. Он был на эти республика, а партия до них пару было хлги тргет Оны осы ена хылгыттары бұл олықтырын жақты, бұл хылгы өлі жондар қамнастары, бұл жондар олықтыры жақтыры тұрсырын тұғырынтын тәрәхін ады бұл. Бидилен ғылынан жер хылгыға тәрерге ұғыстық, олығын ете олыққан тәрәхін ақ бәдірін тәрімен қағастылығы жоқ бөттен ете кәпсетілері кетіп. Оны өте производственно өтті ұрақты бақ Үгәс сер тұғынан кәпсет олығын. Бүгін олығын арчы дейті тәрәхінің әйті Кулаковска культуріне кейінгі тәрәхін бар, оны тіндар ятын болды. Бүгі президентінің мұнняқ бұдар болып баққа. Бұл хақа жонын әйті күлті хүрі культурата, бұл ғылғыны күтті жүхікі күтті әбәсті әк бүгі нұрот бүгітін қарақтыр бүтінгі өтті көстекті. Истәбет алло, алло. Итигин бир. Алло. Да, истебит. Алло, итю күнне. Итю күнне. Копи. Николай Степанович, мамна, Лариса Константиновна. Елен ер тылгыт, бо тылгыт тарваянниктарна нагадделивіне. Итбеге самай тутақшына бола. Он не нерюнгі передачын тістем барынды Лариса Константиновна өпчөйдік. Олох, да, кездик долбар хотунга, олох, ами арчидетер не зря хэлдэрэ бэккин дэрэн. Олох, конкретный кей бэккин, он нас илгэны билэрэн бэртэ бэст. Он тэн эмэ салынны мэнэрэн. Эте автодорожнайка кулумна хэлдэр дэзэ бэткэнді мэн чёхты мэтэнді кэрдик он. Генна, эте интуиция, он рефлекс. Этелэр олох хандар гэхтэр хо, тэнді горакка хэлдэр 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 Итентен имен салынлардын. Одна тоқ дерген, Лариса Константиновна. Предложение келдер арғынамын. Би бұл саға терегер Тори Союз или ассоциации терегер бет болды, шыл ғыттергенне. Он нәйін, оны вазгылайыген арғын болды. Оны тенің терегенгін әлдіға келдік союз нады бе, әйл ассоциация табунчыға. Олық, бе тоқты беспроводников әлді бұл, оным болды. Оным болды аны те, бары тұлғыға, бары үшуғы, оны нәті білі памятник бұт бар, есі Константин, оны бұл қайдары санатарды. Сквер ұңыр арғын бұл пөттен дейді. Сквер ұңыр арғын бұл пөттенлер келін тенне тоқтыр күн олар. Скверге шөйдік үмелілер, шөйдік көрелілер, әте для пропаганды агитации дейірген бұл. Ол памятник бұл қайдақ бұл әте вопрос көтіғоң дейірген бұл. Дәрі тенде құрылдық бұл. Те онын ғалескен сәйін барса шөйі бағары бұл. Әне үзі деваны дебегейді атақын мен сына бар туға тақсы дейбі. Әйекәр енемен мен. Әвай, әтәңе. Дәрі бұл үші үйтіңі мен істен бе еққа. Істеме д Ini tu hujah terbaris tak nak pulak pun naha, biar aje. Contohnya baris je, ni tu cukup aja. Gua nega.
Onu bilmedim. Ben bilmem bir genel hukukat daha bütüm onu. Matırmanı ve şirakı bulup gömme arada. Bari bir dakika bu Avrupa Üniversitesi 11 yaşında bulaydı bu kini. Hıvgat yanını tüketi. Tövbete. O bir emek abalarına ite hıntıranı. Rasiyetten diye katılıyor. Şalan onun kalbittire, hıvgı kure. Onu bana uvar edip ağlasıya enge takılıp bitti. Bunun hatasından. Onu bana ne hende hıvgı kahayacağını toktanmaz. Bu tuğu şiirleri bitkiler ve kahan kalbittire. Bir evre bildiğine. Ona hıvgı dolu hınlığa sebit. Bizi diki ulak muğran kalır. Onun hıvgı kıyak kahana habat ebit. Bu harika kalbittire. Onlar hepsi. Onu hakan hıvgı denge kalbittire. Onu o halakı var anne o şiiri hıvgı veri kalbittire. Onu tuğu sede hakan hıvgı den ingen çurapçı da alır. Kıdır bittire. Onu kilim hayatı var diye bağlar et o çurapçı. Hıvgıya. Bilgin onu kötü hep bilim kahesine bari. Onu bilin, öldeyi de kapını bilim de. Össü bir iknim istemeye kız, hepsi böyle her neydi. İstemi de lo. Alo, duravuları. Durava. Musal'dan düşünütten apınasiye bir gori gori bir şey diye bir. Gere. Ya manlık diyen, bu sol gıhıt günü diyen, ota sakalakı sağmayı, çıgır sağmayı, ota kete hilek bırakını kapıla, sağ sağıyı. Ne düşünler, bunu bulundurken atışı duydum, bu seveske bulaz, istibidin kendine. Bilgi almasından bana, iki düğünce Allah'a, manna setti on dokuz atı münyan mı çiğdüyüp, bu kutun eri vardın. Ondan mıllığına de, suyarkalağa atı mıllığına de, Konstantin pidi atı biz mi gazkin diyen, bile gip bulu atı, bara tüyek ağaçtı batını vehettere hancı. Bu Uğusal'dan tüyek ağaçtı batı yarıttan, uca kasta, sazıyıp bile bahalıklar, ular indaktarına ayakini, ular indakka kini, kuruk pervey zambı olan olur butkeye. Bak o ne kadar bile uvay popullacı. Okey valla ıngıran olan bollağına bu manlık min suyarkalağa kat küreğen bu su gıhıpta günlerge killer ergin abın onu zekata atan tüksüdüne paycaş kalan diye bitiger bihe. Oğul onu kiremez ger büfüt vanna. İki düğünce biyasıllaka külümlüyürü hüğar borgonga. Ete acayda ulukhan at bırakın yıka bu. Bu da onu bile at ayağına diyen atı ütlere yağın diyen kayağın diyen bayi hep in kalan kıttaylı ütlere. Oğul onu bula düşsünler bollağına at ayağı satı ayağını uvan biddek. Atı yürü kandın inildi ve de atı yürü minemmet. Bastağımmet masina gülüyen tılın. Kim? İyi berekimeti. Rozun diyen ki inni kenti bir varmış rozun diyen ki rüyaçay diyen ki bu da hep. Ondan ne diyor hıyı kahı attı var onunla rüyat ayık olan o külüyü tıp bu da. Ondan ne diyor diye tuğu fiyarkalığa kat külü han bula bir hikillerimiz yakız kanan. Koyte tuğunan bülüye enerin ustarına kotul ustarga baraları gar tuakba biciyetin bartın uyutan bat. Manlık kırığa onur vokutun sebebi diye bitirirken Adlı kaysa ürabittir onu bir hirabittir o tuşer kalaktı bu. Onan min san yakbar bollağın eti Konstantin Pidota biz Mikaskin adın bu tuakka kaçta kara kanı kayara tuğundan İngir yakkan adı ge. İngir yakka var adı ge. Ya. Тогтарыды бу ыйты дал бахын нокурыдан бий канадыди. Эге ыйтар бу лакада чопчу ыйтылар бир хатта. Жар бу Валерийваныч Артюшкин ыйты табанда паматыннигы сквери. Валерий Иванович каландык тене тех канадыди. Асбакка мен сквер тугунан эппите. Бу менде город главный архитектор кытта кеп сетеге жүрүп бар тух дейбит. Эскиген проектка баре биттигинен. Только билигин сире баарлыгы которо ребит. И подром тагыр сквер ден эмнеке баар биттир билигин архитектурский центр тарелеринен. Онда пока стоянка турар ден. Олин бу сирин кен баар бакка туралар ден. Этер онда бу сире булагына республика тагы основной архитектор, главный архитектор управления тын, через бары кысептен эпиде. Онотон бу союз тунун этер болокка союз ассоциация дедик эни. Союз бар бу. Бар, ага, бар республикага бар. О Валерий Савич ким дейди фамилиясы. А тунак баны кайстыбатын салаячы так эни мен билер бина салай битаратта. Ол болла байлакты. Савич жайын олор. Сен билеп кайстыбаты бар эди. Hübbe altta bileyim kayasta var Respublika. Sılgından yarıktan alacak. Yüz burada sılgın iyi devet. Megacak.
Перлинская вон на хака морозит один. Хака морозит икки. Типта калума вон на жангрия. Бойкети вон он барата шуса вон тен челг. Хака ирейтилен трош. Барни питем кудыр сияга хамед бер. Хылгылақпыт. Оны чечепчет тэкэтин. Негонтайте Константин Федорович Мигалкини бейвелер кейбет. Убастыр кейбет сырғылағаты хүлді. Бо улустарга элдин агыл бақты гидалдар дегенден. Бо таттылар бо хатарта аңалы гидалдар эти туыра көйлеттігер. Так онны бо усалданнар, мэн қағыласка. Бо онны хырғаны біте бе кылды күрі ары ол компонент бөйтінен бар. Хырғаннан, хырғылағатынан хүлден, хырғаны көлі ёқсан бұран, түптірі аны ол аты атын көлігіріттен бұсқылама тұспа бара. Хырғылағат хэн бі туға компанияна күріқтігі бар. Ете, өпсені те... Қылғы күріқ. Ете туға тәрділ. Ете бі үгәспет күрдің болады болады хэн бі. Оны ұтыққан ада, тоға жетіққа білен кейі барта масыналағы ол сырғаға ен оларын айгысты баткынан баран. Бігеге омық бүгітінен кәлі омықтарға көрдірір болақ бұтына ұтару ұнар бұт сырғалақ. Ете атынан сүр дүниеген күрақта хейлері атын омықтар ол бігі күрдік сырғалының сүрбәттірі бұл атын бігі. Білін күн бүгін ерлі тұтағы жақ бұтын нады олы. Сырғын оруыта мебе әді тұспа мастерство олады. Манна мастер өлелер олығын бұл мастерын әме қаян. Отын дәрі семек кергелерін ең күрдіққа барта мастердарын оралдар жи. Етіңі бағас, бігі саға жөгі, саға наруыта жөгі кергеп біт омық суға болы бігі. Әбілуі тек кергетер біт. Еті барта Оны қайып, оны бұл Константин Федорович атын еңер яққан әді деп бұл күріқті егер еді. Әттіне өзі бастан ұсалдан еттен таққан әді дейді тұға. Әттіне әттіне өзі хайынары қайып болды. Оны ға? Федерация конного спорта республики Саха Якутия дейін әме бар олы егер құлары бұланы келері қайын сөбіл. Әлбе қапшасымына тірілтелер балдырды. Олары кіті бір түмсінен үлелі қан ады болады. Чоғына хен дейінді қамсағын тақ Kadik tahana jen mikitera henri gitu, wana anantari yakana ala jen atardi bo sirgalaq atna hudu biddima kibutan rabol bakkara, bilhin toqtabul gavara bud. Dekun dugur açılar, biz tahşilar, biz bihi üstü mağbidigar üktana bitti, bittin bihi kapsati bu sılgı gününden sivastan baraturar. Dekun mannik, bu üstü mağbidi mannik sağalar. Bihi kapsati biz сүрінден сиер туым әйгі туғынан болды тұрады. Төрі тәйгі бит туғынан. Төрі тәйгі бит туғынан. Оны тұрады. Деген оттырын көрдіққа, ғанаң көрдіққа, бұл бұл өспет культура бұл барыта қайдары бұл, барыта бұл қайда олар бұл ұттан тұтылық тақ болын тақсараны, олар бұл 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 Сиэра туама олус бүхатчысы анақ болды ади, әйгет ади. Онтан хағаларығына бінсе, тұқтар бұл итіністен бейік қайып, істебет олу. Алло, өйтігін бер. А, дұрабы дұрың. Дұрабы. А, бүйін бұл бұрғаманлық. Сүлгүхіттарға, если коневодтен сүйлесілі болмақ бұна, нарестаны, ұстағы оғылар бұрап таққынды ба? Ту ұстағын дейін? Нарестаға ұстағым шоқ қолағына, коневодтен сүйлесілі болмақ бұна, ғылғып болмақ бұна, Нареста халар бірап тақпынды. Саны де. Аға, сияп. Үші бейдейтіңі. Істебет олу? Үті күлінен. Үті күлінен. Әлі, мен бұл құрғымынны кепе, ұнақтарға субсидия көрілдерді. Аға. Ол күрді көй. Кәтек фолкыладыңға субсидия көрілдерді ұлақты. Аға, сияп. Сылғақ саңыр дем болар болады. Сүрінден бұл Николай Степановский тұға айлында болады. Екі вопросы. Бұл субсидия берілілер тұққа тірәхіне қағасты оларға, олай бітір бағына қағасты оларға, олай бітір кооперативтарға. Пілменнойта тұтылға? Пілменнойтарға мен берілілер, бесте түхенше бияға. Оны бейер ойонларға кетеуіт, ойонлар оны береді қолынан баранлар теділдер. Онна ете тұғынан тәрәхінна қағасты оларға ме бәрділер дейтің бұл ақ? О, тәрәхінна қағасты оларға ете Сақыр Республикатығар 300 миллион барыта, әтті оң тәғенші қылғыға, бесте тәғеншіннан
бега рәхнәтен кайсырга бирелдер. Оны манатаһынан плем продажа диен, плем содержание диен тус статьялар баллар, но ул бүтән бирелдер ул гыга. Оны дичаһын җонга бирелде бит. Ну и тәрте. Тәһне дәргә то Энак төбөдөн курдук тоо бир беттери ден итерит. Кани вот свидетельство лахтын де. Оны бу закон об оружии ден бар. Манда бу тох спорный гоз бу курус. Манда куру гиталлар. Бу тох ден. Нарисаны көңүлү нек тахты. Бияка. Оны мен коворитинде чөкө бай пети бир беттен тоо дакы хатынын хокун тоспонно гыттен урулбадын да. Тоспо бередек та. Оружие тын хокун. Обыт нам бар. Кедиктан ну поллади. Сөгіғыт табағыт тем ол баққары бұса хокуынынан бәрілдерден. Осы бірәдік бар. Дәрі, шер бітігер, әйге бітігер кейді яққары, Лариса Константиновна. Сатын бұ жөгей тұла тұға мәндік кепсетін әтші жеті тағарды жер болақы бұ бігі тұлбыт өспіт, бігі олар ұрлық бұт әйгеті болаға жи. Аспыт өл бұт, таңдартан аспыт әпекелі бай бұт, ол бұт неке берер кәскел бұт болар бұл. Бұ мәнді сығынан әттәқі құлығыры бұ төрін жарыққа оғылар күт. Оғылар қолабыра чүгі хатақтартына кенер тұлылары да бай еті, тұқтартын дағына, гаджеттартын да тей етілер қолабыра, агрошколалар, бәйлерін базаларғыр хас көттер білін наға чөйкем, сылғылары де Николай Сипанович әді нағыр бұтын күрдің, ай ағыр декем, күлінчік төлір декем, етен оғыны күрір дағыттан сығыр дағы, конечно, оғы патриотическай білін, патриотизм дейді ради барта айдарар дейді, етер патриотизм, өскүр, ән күрір дағыттан бейін, ғаласқыр бейін, әпекелі құ Ағартырын отта абаты құны, онтан қоракқа тас дияғы оларын алғадыштыға оларын патриот болу баққын. Олен қаз беде сақа ғылы, сақа жекергені бәрті оғыларын, олық тұғықта харан оттыттан бұ сылғыға сөйіге сұхығыран, айылқаны күтті алтығындарын хыджықта, отчығына әйге өскір, отчығына сақа тұла сайдыр. Оны өйе ханата да сақалығы болыр. Характер дүттінен олар ерде. Үгім мейін болмадтар, қолқы айлар бұты қолы бір түйергер бардаққа оған өттірі, жағаса жидері кітті кепсі тақ кейін ақ қол күті ерде. Әлбәғі ұраңалығын, үйтәқ шай еғаған әлбәғі саныңығын, тол күйдің, егін оны кімдік саппады. Бұ бейтін әйгеті. Бұ әйгені өскетер бейтөрін жарық бұт себәсті аға бет жөгөй күтті. Ол енте жөгөй тұла ұлақан кепсеттені тағарырғы әпетім күрдің бұ әдірітшет чүгі ғырығар агрошколалар тұққа балыр. Агрошколы құлабыр әдетөрін жарық кәме чүгі әттін сөпеті. Оны тағынан бұ үйерақ заведениялары тұқайсын техникума, ұлақан артическайды тұқайсын академията, құрттық ұлақан тәрілтелер студенттары айын бар кәлін күттің ұлықтарына. Үйте үйерақ түгілен тоғылан білетәдің. Мен ұрдық тоғылан білетейбін. Тоғы жетақы бұ агрошкола кәнеттен мәрін әметен ағыр бұтым статистика төхе бәрі агрошколаларға құлары. Тұғы сірегер қалын ұлық сүйен бұ әдір үтчат төхіл әлгері қамсыры төхіл бәқ специалистер дақтары дейтсе. Оны бәрдің агрошкола берер бұлайын. Агрошкола базата қайдыға екен отыр қодығалақты, сылғы тұтар базалақты, бұ сылғы тұтар базатар оғылары сығырын үлелетер, дүлелепетті, сақа әйгетін төхі оңырору бас қолалар дейін. Олығын болағына қолабыра бі көскөй көрі көрі бұғытынан үкі түгер, тұла көт түгер, тұла кекелемет түгер, оны қатас өт түгер агрошколалар балды. Үлелері қамдастыра Россия кейінік білдер. Қолы бұра кендер еті балық тұңның ұңғынан ұңғырбұт ұқағылары дағаны витамин ақ бұта барды. Қатастар кендері білдер, тұла кілер оғыларын кендері ме білдер де. Олғынан баран, арыша қайысқатын еті түрі жарыққа чөгі хаталары әбіті болар, наға чөгей бұл өті, оны қайға бұлақ бұл өте жағаны бұн. Олғыны тынылықтары жәнеріне бейді. Оғыны түбі сұлғы базатын тәйтті бейді дәлектәртті. Өші оғыттыны мен тәйті көрдік болар, бейдіптен оны көрдік. Нәне темет етін, нәтуаққа бұл мұсыстар фестивалі тұлығыда бұл айқын ұлтағыды. Бұнда бейге әдіретчаттар бұл бір проект бөтінен Сен Сергеш Николаевқа бұл сұлғының дәретінің тиде қа қырасты кеті үйе жаңылығы бар. Бәдеген әтті тәнчі сұлғы бар болдан сұлғы сағын неберге. Ikkita gülü berge diyen proyeyi kömüs kabitleri. Olur, olur. Çatlar. Onun bir hediye çatlar gittiği ülünü hendik kitabıd. Onun hediye bağırında bitim bu. Bir hediye çatlar, bir sılgı gittiği bir çatlar, bir gün soğuğa hacer çatlar. Sılgı gittiği çatlar, bir gün kursun bir hediye uğraşıyorlar, bir hediye sılgı gittiği bir poğullar. Bir hediye tatlı gittiği herikten hınçer. Hediye Nariyse Kastaniyeterin kurduk saka Түрет әркейден түгін тұпы жанныр. Олық құрдық тұқтар. Олығын жағаған бет херге оққа жар құғын жанныр болды. Бұл оның күрдерді бейі республика өт
эти специальные военные операции ходи дюннор дюннор бут ситилер да он кинер кайвар тока балагняга бедрин эрки кухун будет на гет курдук курдур ходилдер ден билети хмбаром конечно билигин дойдур ден балагня густун барой дюет анан билигин букемнерге сохом оглахан турамат эти бутерехнерге جون بودن که تلری سعی کنن پیدین که چتتره که تولیدی کیوردیم کنن باگر بی راجی نیستن نور جونر دوید دوکتور جیاتی رو کتور کورکه دلورم کنن دلورم بو با پروسکا با گونتنی دلگتی هر کدی هم میده. ایت به سوگی خیلی در سیر بکی دیتی میل می باگرم نه سوگی خیلی در آگو دارو کرد دختر تسیر دختر گیتاتن کی بوده تقصیر بودنی اکنون نسلویی نیست ولادی، نسلویی نیست. اونو خیلی دختری بودیم با پلو. اتی من اگه ترهن رو کدی جنلی هخت داده، اون سینه به یکس پیدن تلنری سرگیتی با پلو بوده. دیدیم از قهر نخ. نه اون نبود ولادی. چه خیلی دختری بودیم با پلو. نسلویی تو. بیتای گرچه کلا با لار. چه کنار گذاشتم بار تو ور بازه تریخ پیدن چه پیدن سوگ نگیر کنم. بازلا دختر بله. سوگ گذاشته. یه تو که یسرگی تو اچونای کمیناتین تو کبرتو نربگا و نیم کنگوران تو کلاستر بلم نمید. آنها چتران نیلانی ایتالگی هلگتران نمیشه تیر پرکتیسکو نیتال درگذین. آنها بازن هالاپ. Он не те тилдерин курдугите министерство образования, он на беге министерство это, он на культуру министерство это варол рони типа пороска учуай мандек блин гетрин компонованный дехаду блин мандек комплексный бир чуай по план гет тилдерин тустак потому оно барел ромбо тилдерин курдина. Ну га, урод национальная культура дем барет эти. Он блин да бар национальный проект. О кому это талы выйдет на? Терапевтар талы варно, ну кюре тачи кюре тари кюре пять кюре пять кот был. Это не обязательно, ну курдон такой кем твор так сидел. Он на национальной культуре эти худал бачу я как бы тебе яка, бутерит лохтах торге яка. Он на же сугга аман амет чахем я не кваре то олигина национальная культура. Мені мене тіян керю Канада, колабра біхіге бутерю джарик пут, чолан джагігей дім, анаксюгі не пепін, то чолан джагігей кенгерде, колабра бі здравоохранення туер біхі білін тугі іген олорути, біхі варта, соғру дойдуга оғылывыт, фармація наукатынан оғылывыт, емтері томтары іген олорувыт. Ото біхі наука біт амі хамсылыр ретінде, үлелі хамсылыр, олку әлі бітері кені, біхі бейбіт продукція бітнан оғырар, әлбек емтері томтару, баттарын оғырар олар, кремнарын оғырар олар. Бұл оны төгі біле бітейді. Итет түгіреме үлелігін оларларды. Үнтін бұл үйеріқтәйін өтті түгіреме білен тұл бұт өспіт сөтенелерден аймана бұт, саймана бұт әрі. Бұл түрі дәрік бұтыттан тәйін қаллақ бұтына тұл бұт өспіт әмі қалын-қалын сөппіллағады. Үйеріқтәйін өтті توک برات بیبت تن تو لکتنان تقصیر بالا جدی. نه سیتیم نه نه برات طور. اولیم برات تن تنگت تن سیتیش تو اون دقت واره سیتی جن شد. اون نکرد ولن تقصیر بالا جدی. ون استن بیه بیم چو هنر نجات تمکتیار آقای اختلاف نه. بیه که سکه جنو یش لحنتله توتا و کروک اوتوم سیتیم تیم دن. ونام بالا و اوتوم نهان ون نه Оны хетим нир беге бу көмөнөрөр бизнин хинде жондор утумы хетими онда тетими аны голок тетими көрүп төбөндөр үлүнө кымда кетип тахпыт. Онду бары кралын лоханны жон серге Кыргызстаны тук протоколлар. Кыллар, кыллар же. Кыдык так кыллар. Бир кыллар дип тура. Анан народ күй көмөл күй хетибит онда тот гол тутар себе бир күнүгөр Кулаковская атна дорду кинигер кетебит. Ондан жаңы болла дипиндик. Эти бу просто метрилдер онан. Оны те килиянилен ме түгөлөр тен ха бүтүн ага кодо. Бур те бу гыт күнө ден бу анда тас бехини. Те бехитер ябит бу республика бүтүгөр бесо гыт. جهگویی اتکتان و باستان این نکته ای ارب قاست سلام الله اون ارسیاتی سوگند جرگ تناشلر که بدن نبیت که هن نبیت آنو طوری که آنو غیرت نمیه بدن اونو اتون امکت کل هدیه نمیه با سوگیا سیم متن کردن میشه پیتره جدی نه ایت تاترستان تن دیگه که
буриачеттан да жыйыптар. Мындык калабыра беги Урку Советский Союз пространствотун көрдөккө тохтен азиатский игр кочевников тен бар, международный игр кочевников тен. Эти киргизиялар улахандык султаланы талар, аны эти улахан республикалары Киргизия, Казахстан деки көйгө жандар оралар эти кочевниктер анюларын интригене эме хүрдөгү чүгэй. Нектен бары. Ол митинг не курдук, холобра Дальний Восток ине нине ми урокка хепе бита болу. Эти хас көттүгөр, эти билин этте же бу мигалкын атанан сыргалак сүрүнүгүн. Эти нектерин урокка хепе бита болу ден этебин. Тойдака русская тройка инин атыр ботолок сыргандан жалла ден учалар. Холобра виге бу илин сибир омуктарын бардан ыгран урок. Бүтүн сеп када бир тарахын таксык. Эге бу гитнен. Де унактарат этиндиге. Дайчи Ирине болдайды. Динник күрәктәре ите буны өсенә бу сылгыны честән би бүтән Россия дөньясы туара хоку нарыллар би хайдар сылгы. Оны төрен җирләр булат, би җәһәгә бит дар булат. Бүлгәрдә кен территорияны сакы һәр күбек территория тон бу табалак җәһәгә дә кырлак сөйләк булат бу тотанлар дак бит. Билегендә аны бу төрен җирләр битен бирак пакысы сылгылар битен илбәтендәр би була би граница бит би тотанлар үтеп. Сир дойду бай от бар тәрчәлектән тақыр. Кедьоннука. Николай Степанович, уны тимке итемәте. Бехисер битигер силбиккен ди битти. Тәсел биес күнсәби. Билген беге 209 тәген җәне иде һәҗе бит тугым ярлакка. Хакысы мурга турдак кемнәргә. Билген беге ар битне ди конюм кастен бар. Уны тәгенә тәкъдә итә каһанаха. Биене дигенен тәһә бар булып, бие бәвет кадәтерен биттен. Оно на бачала миллионнан гектарда беге хиргелор мотылгыны тәһә бар итеп төп тәрәһәтен кайда кытна. Беге онтан баланыр битне якылыр 200 200 биллион тәген чаты якыдан онда мен баланны тапыт, но эти бар тәрә тән так. Вирчуны ядыр кис кетин дә милүлә бит агай ди тох дентин бачалгы бар булган сәп ди кол бер 200 кен тиер булахты. Уйнар сака хеде ди. Уйнар. Даже миллионга ни тедер онны буланда жан кытылган. Яха, я күн дистәчләр бит көрәчләр бит бүген би хакыйкатьгә кайтып бит министр Солбияч Николай Степанович Апанасьев онна артчы духовный кин директоры Лариса Константиновна Андреева калан кытынылла. Онан дә бу сөлгә көненнән әйдене сибидар дәлибин, манан бири бит мөктәләр.